Selamat pagi Bapak Ibu semua, salam sehat. Saya Febrina Gandaria, mahasiswi STIKIM sekaligus perawat. Hari ini saya akan memberikan informasi mengenai terapi komplementer, di mana terapi komplementer yang saya akan beritahukan kepada Bapak Ibu sekalian adalah terapi komplementer fisioterapi dada untuk mengurangi atau mengeluarkan dahak pada anak yang sedang batuk. Terapi komplementer fisioterapi dada ini saya ambil referensinya dari Jurnal Kesehatan Universitas Malhayati yang dibuat oleh Linawati dan kawan-kawan. Langkah pertama untuk melakukan fisioterapi dada ini, kita akan siapkan beberapa alat. Yang pertama, Bapak Ibu harus siapkan baskom, handuk, air panas, minyak kayu putih, dan tisu. Langkah-langkahnya akan saya jelaskan sebagai berikut. Ya, Bapak Ibu, berikut saya akan jelaskan langkah-langkah melakukan fisioterapi dada. Yang pertama, kita siapkan air panas serta air panas di dalam baskom seperti ini, serta tuangkan minyak kayu putih secukupnya. Lalu posisikan anak Anda tengkurap di mana wajah anak Anda di posisi dekat dengan baskom. Lalu tutup kepala anak Anda dengan handuk. Biarkan anak Anda menghirup aroma minyak kayu putih agar membuka jalan nafas anak Anda. Setelah itu, lakukan fisioterapi dada di mana posisi anak Anda tetap tengkurap. Lalu, lakukan clapping di mana posisi tangan Anda membentuk lengkukan. Lalu, tepuk-tepuk punggung anak Anda seperti ini. Lakukan 1-2 menit. Ketika anak Anda ingin mengeluarkan dahak, siapkan tisu dan bersihkan. Sekian fisioterapi dada yang saya jelaskan kepada Bapak Ibu sekalian. Semoga bermanfaat. Selamat pagi.